neue Deel von Shigatsu wa das Herz zu Icarus. Und ich dödel, Alter. Ich bin so doof. Ich bin so doof. Ich hab jetzt grad unsern Ding Gott sei Dank zurückholen können. Oh Mann. Wie haben wir das gemacht? Wie haben wir das mit den 6 Stunden? Oh Mann, ich bin so dumm. Dann hab ich's nicht fertig gemacht. Oh. Ich hab mich jetzt aus dem Gebiet rausgeholt. Also auf alle, da ist immer, wenn's dem Charaktermenü dann unten aus allen Schiffgebieten entfernen. Ja. Warte mal. Ah, das ist. Na, dann müssen wir jetzt. Welcome back. Yunao's look. Was hat jetzt der, was der jetzige nicht hat? Also, Modul, ja, Modulschlüssel brauchen wir nicht, wenn wir den da haben. Erst. Eigentlich ist der mega sinnlos. Ist genauso schlecht wie der andere. Ne? Das ist der einzigste, wo dann nochmal besser war. Oh Mann. Jetzt will ich kurz schneizen, bevor wir. Aber ja, das machen wir im Runnerfliegen. Okay, das neuer Start und diesmal wissen wir schon einfach Hauptding und dann geht's ab. Ausrüstung bestätigen. Privat. One area in particular has really got their attention. Exotics, most likely. They want someone to drop down, set up a survey system, and beam the data back up here. You good for this? So. So, jetzt. Ah, das ist belastend hier. So doof sei. So doof sei. Jetzt haben wir schon wieder woanders. Oder war eine Höhle? Eventuell kann man uns Waffe machen, aber ich weiß nicht, ob das Sinn macht. Sicher ein geiler Spot so, ne? Ja, das hat schon mal verzählt. I'm no geologist, but it always comes down to exotics in the end. With that much data, you'll need a central uplink to beam it up here. Locations are marked on your map. You'll find supply crates dropped nearby each site with the tech you need. And be careful. Wildlife seems to resent this kind of thing. Good luck, friend. Okay. Die können wir schon mal wieder rausschmeißen, die brauchen wir nicht. Das können wir mal kleiner da. Dann gleich mal uns Essen. So. Dann Bogen. Messer braucht man dann auch. Messer. Pfeile. Okay. Brauchen einiges nur an Fasern. Nehme ich auf alle Fälle. Oxid. Bauxit. So. Mache mer mol 200 oder so. Oh, jetzt hammer 18 Farm. Hammer ja nix ausbaut letztens. Die Frage is, kann es sei, dass ma aa nur die gedruckten Sachen, die wo ma mit owwigenomme hat, wieder mit uffnemme kann? Das hab ich mir nämlich letztens mal so denkt, dass es vielleicht so sei kann. Das, das, das. Was is das? Brauch ich jetzt aa net, kann ich nix damit anfangen. Ach, mir is bloß kurz Heizung bei mir mache. Is doch e bissel kalt is. Und zum Aufnehmen is das e bissel unangenehm. So, was brauchen wir jetzt noch? Das hammer, das hammer. Sauerstoff. Braucht ma jetzt nur, braucht ma was? Boah, viel Weizen, das wär so cool, wenn ma Weizen hernemme könnt, aber dafür braucht ma erst mehr Sachen. So. Ja, schon wieder so cooler Spot eigentlich. Echt ultra cool, oder? Ultra cool. Oder drei. Nemme mer natürlich alle mit. Einfach, dass mer dann nämlich nimmer Bauxit fahre müssen. Jum, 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 jum. Frage war halt jetzt, mache mer unsern Ofen oder, also en Schmelzofen oder net. Dass mer Buffood herstellen können. Aber ich glaub, das rentiert sich net, oder? Bin ich ganz abgebaut. Aber ich kann auch nicht mehr abbauen. Weil nix is. Cool. Cool, cool, cool. Na. So. Schau mol, wie viel hammer jetzt vom Oxid? Oder schau hie. So, ganze Stacks. Do hammer e bissel was. Und Sturm müsse mer vielleicht noch mitnemme. Hat so viel gebracht, wenn man ganze Stor das jetzt. Okay. Mache mer nur Leder. Hä? Hey, warte. Jetzt will ja wieder gar nix mehr, oder was? Oh, Ahnung. Ich wusst, da is irgendwas. Ich wusst, da is noch irgendwas. Probiere mer's dann gleich nochmal, ob mer net vielleicht snacken kennen. Doch. Is mir jetzt grad egal, weil kemmen sowieso wieder nei. So, den noch. Das is halt interessant, kann ma Algen mitnemme? Sieht net so aus, ne? Is natürlich praktisch, weil mir halt nix brauchen für das Tauchen. Das is halt das Praktischste an sich. So, dann mache mer mal Knochenpfähle. Was bist denn du jetzt zu mir? Hey. Was Scheißviecher. Was is denn jetzt auf einmal los? 100 Wölfe haben wir jetzt schon. Vor unten hat es grad so ausgeschaut. No. Is mir zu veräppeln. So. Unglaublich. Für das Stein. Mache mer uns kurz das Fleisch. Oh, ja, das is wieder. Ah, Holz jetzt auch noch mal. Machen wir jetzt so. Dann nemm ich ach glei widder Essen dazu. Un jetzt markieren mer uns mal den ersten Spot da. Unglaublich, oder? Was is jetzt das? Die Richtung. Kommt alles uff einmal daher. Uff einmal. Vielleicht machen wir das zum Reparieren. Stick. Stone. Das dauert schon gscheit lang am Laufen, das is schon ewig, ne? Haben wir einfach 18 Entwurfspunkte. Level 18. Ledervorhang. Lederrüstung. Steinmetz. Ich weiß jetzt noch gar net, was mer da sich holen soll, ja, am besten. Schauen wir, ob vielleicht noch irgendwo Kürbisse sind vielleicht. Oder das. Ich hab was. Wo is hier eine? Ins Wasser. Wo die Wasserleiche, du. Ja, Kürbis war halt schon. Bratener Kürbis dät schon viel bringen. Aber ich glaub net, dass mer einen finden. Glaub ich einfach net. Okay. Dann haben wir jetzt noch das Fleisch, was jetzt am Grill is, und dann schauen wir, dass wir einen nach dem anderen machen. Und trinken muss man noch. Is ja was. So. Zwei. Schon mal ein bissel mehr Ausdauer. Weg das. Ah, jetzt komm. Nehmen wir jetzt einfach mal mit, is ja egal dann. Jetzt können wir es irgendwo aufbauen. X. Nehmen wir es mit. Ach, das is Kohle. Und jetzt geht's auf zum ersten Punkt. Vielleicht finden wir auf dem Weg einen Kürbis, das wär ultra nice. Is ja wieder einer. Büffel. Büffel. Oh, da vorne ein Kürbisse. Des is, wie gesagt, ultra nice. Wenn ma uns die grillen, dann hamma halt um einiges mehr Ausdauer. Oh, ich weiß net, jetzt hamma do. War ma letztes Mal ja. Du hast mich vorher einfach ohne Grund angerufen. Nein. Muss ma unbedingt neu mache. Ich hoff, dass do jetzt diesmal ko Bär is. Oder noch mehr. War halt der perfekte Spot für des Zeig, ne? Perfekter Spot für Buffood. Aber war nur Bohnen, Alter. Für später, also für den nächsten Buffood-Ding, glaub ich. Ich glaub, des is für Röhrenofen-Ding. Oder Kanone, ich weiß net, wie der genau heißt. Ah, noch mehr Kürbisse. So, Lake. Weh, du bugst wieder rum, ey. Weh, du stürzt wieder ab. Ich versteh's oft net. Kaffee werd wahrscheinlich aa irgendwie was bringe. Mehr Ausdauer oder so, oder Ausdauer-Reg. Stimmt. Kann ich mir gut vorstellen, dass des so war. Ja, aber noch gscheit weit weg. Ja, ich bring uns mal hie und dann sehn ma uns, wenn ma dort san. Bis gleich. So, mir san jetzt an der Kiste angekommen, an der ersten. Ich hab beschlossen, dass ma doch en Zweiteiler draus machen. Und dann in der nächsten Folge tu ich dann jetzt mal Dings mache. Nächsten Folge tu ich jetzt mal dazwischen einfach Pause mache. Je nachdem, wie die Folge wird, wie lang. So. Okay. We're reading Station 1 activated. Ja, wahrscheinlich da oben müssen. Da oben irgendwie. Irgendwo. Das war jetzt irgendwie weniger, als wie ich gedacht hab. Okay. Ja, mir können jetzt grad kee Essen mache. Das geht aus. Es is schon ausgegangen. Da is bei uns. Okay, nächstes Mal starten ma dann gleich los. Dann sehn ma uns bei der zweiten Box vielleicht. Weiß net. Geh jetzt kurz raus. Und dann muss ich noch kurz Foundation mache, weil ich sonst spät online komm. Bis dahin, habed die Ehre, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao, bis nächste Woch.